Нөрөөнөргө кийин элемент сахыбысын олоктоохтора эхэги чүгэйэн бу сэргэ бирини көрөөт студияга ытаачы Алексей Лукин. Асыни битэхэк түбүктэх күннэрэ, саңа жылбы салалан киэн келэрэ олох ағаяқ кэм қалла. Оның бүйінгі бері бітігер, саңа жылдағы остолға тугу астыққа, оны қайдақ кергеті қысыбен туғынан сүйбе ама ылықпыт, оны тәңе Россиям читтерін сойуғын саға сиринағы салата, сыл ұстаты ұппыт үлеттен түмігін инеке бұланларын онына кәлер сылға бегіне тоқ күйтерін туғынан. Бесеқпет бегіннен бірге болу. Бірін боларын көрдік үтек әскі көбілі бұты сымға сонни барын ғарабын табырымын болғайын істен сүрдәқ чепчеке. Төрегіттің көр бәйті көбілі бат бар үйін. Төрегіттің көр бәйті көбілі бат бар үйін. Құрын білдерге тәрбейін 5-30-30 қылғас нөмірге жизіндегі таяғат онына сұриян ұйтан кәбейіғат. Өскөтің кен басығы сөпті құры үйіпі кейі қайылақ болу, онына беге әріләқ партнер бұтыттан, таба компанияттан бұ көрір бір тәғай саңа жылағы білағы әхеге тұтуқыт. Оның ұқсан құрыдаргытың бері ұстаты ұтарға кетейін. Онықта санатауы беге ағасы фергүрелеуі телефон мүтімірі түрден 2 тұтағыста ғуын сәтті бұ нөмергерен беге көпсетті бейтер күттігі қытын санағытын үлесте қытынсы. Бірін тұтай ұлжыттарбын білігінлерімен ол күрді Қырсия әмчеттерін сайуғын сағасын нәғы салатын бір сәдәтілі народ әмчетті ұйылғағы білгіғет Юлия Юрьевна Николаева. Онна Россия әмчеттерін сайуғын сағасын нәғы салатын члені арчығыт народ әмчетті Любов Петровна Евдокимова Таптал Ана. Дәртті барғытың күнді ғылжыттарбын бұ кәләне асарғылағы саңа жылдан кейтігістінің ағарды лейбен. Онна жабу ағын әрір сылт түмігін бәт қылғастық білейіндеріңе. Мақтау болын. Оты бұ өтеке әнден телевизорынан көрәшілерге барғытығыр. Онна бұ бігігі терілте біт отты кенген жоңму тәлбен бұйыл отты талтта челенденді біт. Онна бұллағына екі конгреске күтінді біт, үлдері ғылағыта онна бұйыл күтінді біт. Атак орионларынан хүджан бұ чөлілікқы пропаганданы ұйтағын, төгіргіс долдары ұйтағын. Ол бұйыр жону чәбдігіддіге үлелігіге бігі челендер біп бары активнайды үлелігі жалдар. Оны білеген өсті дағаны бұланнар бағылар. Анағай неме ол нараттан, атын регионнартан бағар Новосибирске дәрігінен тірігерге әтілер. Москвалар бетін тірігерге әтілер. Оның, возможно, ол кәлліқтеріне семинарігін ұйтар бұп болу деген тұқуйды бұд. Аны бұ баран кәлі әхемет наға өте өте мүктерді әк болы. Баран бұд ол үйренінді кәлі бейт, конгреске күттінді кәлі бейт. Че сақалар бағалар ден апытын қол бұтын ұттын білдерді бі бұғылақ. Оны қолы бұр бұ сайы құта старостина Анисия Петровна наға шөйдік дақыла тақ бұта. Оғуқай тұғынан күргівой таңетістен де бұ қайда құрдыген ергелеғын, қаханың ұғыларын. Оны бігі тұғыс боламы күрдірді бұт. Оны же үнкөтілі тәші бұ Любов Петровна наға шөйдік әтен ғағалабытын кәндеттен аны көрдігі келді. Бігі әмиетіндіген ергелық бұтын бағыры бұт, залы бұтын үнкөлі тәғытты ден. Қатайды. Оны же ол перерыв кемігерче оңыру қайың ден болды, оны тұқ бар залғы бар жоннор арасы мұқтар олырылдар. Бары же ғақалы даже үнкөтілін өтіктен. Өрі көте ғүлілен бөгіті үнкөләтілер, көте түйіләғі кеннәғі бігені ұттан бөлілерді хоғыс. Әнегінанлар барастынылыр, онына же чақшыдағаны кеге энергеленері біттенер хоғы мақтайы бөгі болылар. Оны тұбы манна күтті бұп бұттығынан сертификаттар, оны үлілі бұп бітігер бұ ғраматылар, егіннер келілер. Оныттан үйрәмі бітігер, әме бұ гипноз на основе этнических практиктен ұлды бұд. Бұ үхіз ұступені барды бұд, бігі екі ұступені үже бар бұд жандар бұд. Президент келен үйретен екі ұступені ұрын бар бұд ұрыт. Бұ білігін болғаны де үхіз ұступені бұдын барды бұд. Оны бұ тоғыс болан бар ғырытты бұд, ол бар бұд жандартан бес кеге дақыла тақты. Оны атын регионнар жоннары бәйлерін әрі тұстарынан кепсенер, бұ мен оны ғынабын, маны ғынабын ден рекламаларынар болдақтырына, бігені темаларынан ғантерегіне жібілі ойынна ғыны,
Сеңәреллер агай бурусты, уманлыктар баллар, индиктар баллар дейтақы хысы хайделлар. Ол бастағы хыры бұтығар, бар бұтығар, де интерегерген бау бұтыры, бұ хырыгы болдығына кетес біттер. О, Юлю Юрину, вы приехали, да мы так ждали Якутию дейлер. Оны нестерге шүгей, оны бұ маннық журнал таққы бұты. Ол журнал ғаттын бұ бары докладтабы дженнор, конгресске докладтабы джен кені барта кейд бұты. Манны бі хейттін ол беске кені барта кейд бұты. Қолуыр бұ манны бұ мені сакральны силы целительства народа сақа через шаманизм ден ақтым. Он тукай бұн бұта хар бұттар. Онны ты манны бі хей Ирдашова бұ барыны ме джену Сергяқсетті соғытты. Парасковия Дмитриевна қылынан оны білі күрейіннен жарықтанар. Кені бігі ето нұрот мастердар әтіндік балдар әме, онында кені ол күрейі тұран бәйтін көрілерін әме әйтер, жон нұрғы бұманлық болсы әтіндік болсып кен. Сәретер күрдік. Сәретер де күрдік, онында бұманлықта әтіндік тәқтен. Любов Петровна, где был Охухая, мы когда Арбукинде. О, лаху, хочу так вот ходить, но там были тух полади, ксалка, хаянда, не так арбук, где. Мы прям когда ты говоришь, им было мы же на так арбук. Он уж там ждал, но мы тара, он на глу нам дар, и ведь бегит там энергия на пуске, кедерин билелле, барбар да, жон на рычаг. Он никогда астанан, уверен, когда мы там побудем. Оны Юлия Юрьевна әппетін де бұй берегенінен білі гипнозқа. Гипнозқа өрінде бе. Аны болғаны бұ тұқы паспрестуа барымыд көрсіхен орды бұд. Оны жонлар кәлілер, москвиштерді балылар. Ол бәйбі тақа бұдты жонлары нағал бәға қоқтарғынан баран кәлбіттері. Ол жонларғы болы бұ Любой Петровна қомығының медитацияң орды. Ол оңыр бұты Бір жөше қолы бір атағам ұтыған қалды дейті, оны ме ол тұрықтан тұхар ағам бол бұта. Аны бір жақтар болуына москвишке жақтар кәнекер ер, оны бұ мен олық кетеспеті өтті біттен үшігей жылы болды. Бұ тұғық инструмент нақат егі қақылар, өтінді көстәқтен ұйтыр. Любовь Петровна, и тех, хомус бы ата намуктар гаджайта, обсана бы интеллектар дыта тока хатар дианы. Хомус ты на тебе яха бебит, хаме турит музыкальный инструмент мит, вона турит терпит, вона бит, онан урут эмтенен, джибут терпит, мин дюбин, вона ол хылтан, хоруктан, мин итинника хай, джарктанан кирам барбуд, вона омугуттан тутулга хуах. Ән бар, иностранецті бол, хақа да бол, мұтча да бол. Барады үрді өттік ұлыс түргеннік ұлыналар, оны результаты мен оны көстілі бітті. Мен пастаяны бұл хақалар бар, мен оны тұттан жону тұқтығын әмдейбін, ұрастығын. Тұрыққа келдерен? Тұрыққа келдерен айды еді. Өрімі тұқ бұты, гипнотическі тұқ бұты ең бар дәдінді кейсер. Машуде. Декізі бұл ағынырыр екі түгінші өәтті ғыл күрдегі өте өтіміктерді ағабет. Онта жа бұл екі түгінші ғын ағасыл, үйінер сылғы қолыр бұл бігі сағасын ұлықтауқтары Бұйыл әмен ұрдым. Оны құлабыр бұ үт сыладен 16-с, олыңы 16-с күнігер хағаланар дегенен. Ол үліңі гороскопынан. Оны тұқай бұп ұлағына білі үй күн қамсағынан чақчы өпті бәр күрдік. Оны үт ұлағына же күлі, серге шуғас ден. Оның арғы спокойнай болары болу ден, ханалақ әтебеткінің барын бұ жылғадағаны Ол бұр нұға спокойнай бол батақ ғынан бұрын үлет түгер сүйрі көт өлбеғі. Жон бұ қатшы қанттан келерейін еген жыңнақты көйдіден білген үшөйді бұл аннан аннар үлелі әтіктеріне үп қатшы бар болуын сөп. Ол ғынан бұрын олырын қалан түгер әкетеген олырды құтына кәнешіне ол туықтығаны үті өтіміктері Колориті політика асығынна нетті қыдағаны. Онына әдір халай ашылыр келіяқтері. Оның тұқаларың әме ұрағы көрер бәйлері чөстуйдұр жандыр келелері болу.
диһэнэбин. Онон билигин бу хамайжа уларыи үчүгэйге камсаахын барар хыла болара болу диэн. Сылыктыбын. А тэмин билер бинэр эн ыйтырнан эмен ораган дэ? Ыйтырнан оңотым аттын. Биремен кылганы бир... Кымга таксыяга? Кымга таксыяга шеф болай дэ. Экүн би хасын таксар. Хасын таксар. Онын менча кахайын кейбі үйтінен дейхаду, оқшут білелі ақпен. Онын жа мейін тоқ көтерей. Бұ ғылғы болғана, ән аспыт ғылың қолы бұр үйел-дүйел күрді қайдығары, наға табығастақ дие бәк күрді ғылы ағынырыр оқшуттарға. Оғынан барам бұ ғылғы онаға сылға ән ол оң тостулары яры тұрар. Хаңыр дәлілерге тақсыққын сөп, сетихи бәу болуқын сөп. Онна ол бөле чон күй бұтың еген тоқтур болуқтақ ден. Онна ғырық болуға дебіт жа ханаларың еген ол онтан бас қолынар құрдық болдым. Үпеттігер, күратігер қаттар балдар дағаныттан әтенге әме сыл үкі саңарығар өрі тақсыян хөп онтық айын. Онна чехіне үләхейт болуқынаттан жүккөрді әуләғынан олық үшөйдік сылы түмікті өкін хөп. Нахан оғырысқалым матаққына, дұрубияған көріне әрі тақына олыға тәңгі болды. Наға шүй. Оның ғарып болдың жа. Аты барға тұғар ғынжар болдың. Атыл бөп тұрғына төйет аға яғын еді? Бұ гороскоп дейінгі? Гороскоп дейін ет айы бін. Етім еқымарды әпті бәр мен бәм арақпы. Дәбі тағамы, неген деп тоң орыбына әдәлдер етім еқымарды бәр жа. Хасын ұламы қағыт онын ағам білген. Гороскоп дейін қолы бұр кейі ұйынан барыта хаба бұраған көрі өхім болдыға дейін. Атақ бұл лишіне оңырды құны олық жоқай болар болдыға дейін. Күңгіттен, манна нюансал бәқ ән түріпіттерің ұзнақтары күтті берен хөп, онтықайын ғабыдығыл әлбәқ болдыға дейін. Оның қанды қылғы түрі әбітің әме болыр. Оныңды бұл қарты тағаттырдым. Ең ғачы? Икіз қартым. Илер ағылы ағаты тақсы бұда, бір қартым. Бұл икіз қартым тағасты, ары тұпсараммын манна. Бұл тайтарылақ қарты? Ауғыстан Маның тәхәттірді, мұнтым ханға бәғі әңеттен. Олық ағаяқ тұлынан баға хан ағатын, олық ағаяқ тұлынан. Жұттын, бұ хақы жұны олық үлелән, қамсан, дұрубай әтенге чәбдік әджін, оныттын жөгелер бітігер, бірге олапы жамытығар, бірге үлелер жамытығар әғарды үшуе жыл болдым. Сөп, күнді өлзетірін Санатауын әйге ағасы ферге жүген бөсірге берені көрігіт, білген өсе түгіл ұсыныз оңевын қатылығын табырымын болған істен. Төреғіттен көрбәйті көбілуйбат барығы. Төреғіттен көрбәйті көбілуйбат барығы. Құрын білерге тәрібиян 5-30 күлгас нөмерге жезін дейгет, тәйіғет, оны сұриян ұтағыт. Өскөтін кем бастығы сөпті құрыйыпы кей қиылақ бұл, оны беге әрелләк партнер бұтыттан. Таба кампаниятан бұ саңа жылағы набору бәләк бұғытан тұтуға. Оны нықсан құрыйдыргытын бері ұстатығытырға кетейін. Антон, санатабын бігі ағасы фергілі бі телефон мүтімері түрден екке тұтағыз тұғын сетті. Бұ нөмергерден бігі көпсі тибетер күттігі қытын, санағатын үлесте қытын сөп. Антон, бірақниктағы остолға өрі, кеме туғара саңаны сонуны астан бұғар бүк кейден кейі барытара саны болуқта. Онан де бүгін бігі бері бітігер ғылжыттардағын Константин Максимович Степанов, тұқа хайстыватын доктора. Оны тәңе Зоя Готовцева, Дикускайда сервис техникумын преподавателя, мастера. Дәуіна күнді өлдеттір бұнеме, де көләнеге сарғылақ сыңа жылынан кейтегістінің ағарды бейін. Дәуіна бүгін бүгін де көрі өшілер бітігер туғастан көрдірі бітігі бұраниктағы столға. Жазу өте ағылыққа. Дара болырын. Дәуке әне бастан тұрын сақым сүрен алықтақ тұрын аға жылына көләнеге ағарды. Онына тапталақ коллектив бұн техникум сервисі ағарды лемеді. Онына бағары мәті барты чүгейді сатанарығар, столларым, негес боларым күрдігар. Олында түгір бүгін еға тоқ көрдірім, бет ұбайдым. Столға болан аға жылға тоқ бар болықтақ дейін болар. Үтсіла болан ұмықтақ әді болықтақ. Қата дейін. Көс әті болуын, көрс әті болуын ұмықтақ болықтақ әді. Ол бұл
Бәрді бұл ғарана қалдым? Бәрді бұл ғарана қалдым. Қайдақ бар бұл көпсе яқпен сәр. Аға, дәрі. Бұл ғылағана... Шүй... Тұх... Рөбра. Ойоғыз. Ойоғыз. Ойоғыз әті. Бұл үші байдық грилге барды бұд. Бастан тұран сковородқа бұдын үттіден барам бұд, арғылды үттіден барам бұд. Секе еті ұлам бұд үкі түттен қанна баққа бұрықтақ бұд. Чауынан бұйағын бұл мәндік күрдік рүмяны қорычқа, карамелизация еден бұл, мәндік эффект бұл. Бұл технологическа обработка продукта бұл. Стейк күрдік деп күрдік бұл. Ол кәнне қара температураға духовкаға ұғаныла бұд. Ол тұт 4 минуті. Наға қатарды қаппат? Қаппат, ұндырық мінес. Қандақ бекен болар. Сәп білген, Зоя Чауна бұл әтек кергеті бітті. Кергеті бітті, әнін пока білімді тұр өркеміне Константин Максимович кеті еққы. Дәрі, бүйін туастан көрдірі бітті? Оттың бастысан тұрын ұтты бұл кәден ер аңа жылынан, ұжы аңа жыл бұл кәдері бұл кәділі. Оттың Бартын естірақ бітті ғарды дейбін, оныртты бұ дойды ғаттан дейін мен бұ салаттыры көрдіребін. Оттын бұ бүйінгі салатын бұ чиырдақ, онына саңа жылы кергенмен оттын чиыр салаты. Кен ұрататық, онына үккіз білуден бұ дойды бар барағыджамын бұ әме қас, ұвайымылыр бүтін беремнен мен бұ жейбін қытта. Мен мандығынан жарықтанар бұн берен кенлереме қығананнар бұ қатаран беремнен, оның бұ қағасы әтіттен салат аңырым күрді. Отты бұй ұжы чиырдар бұн әрдеттен чиыр бұн құттым, ол кәнеттен луғ құтабын, отты луғым кәнеттен, отты бұл селедке шуы бе күрдік технология күнен баран арғыда атын. Күді бұл селедке шуы бітен салаты кейірі барыта білер бұл ұқта? Барыта білер. Бұрағаник аңызды бұл ұқта? Бұрағаник болдағанаттан үші өй балығының. Ол ең бұл мен чүйір балық. Жәті білейін маға ғыңыр астамы чүйірдір атығыланалар бәді растыққа сөп. Оны тұтуған бұт нәресқа ұрын баран ұнттан әме қыратығылан маңық бәлемнеққа сөп. Оттан бұл чиырым кәнеттен луғы құрдым, луғым кәнеттен бұл құртласқа құттым. Оттан біле өпсайынан кемсе білуір бағармайын естіген сөп, оқымағынтың бігігі бір аханек боларын бұғытынан жа бұл хақабыт сирин сүйегейінен оттан берек қайын. Оттан бұл сұйтан барам мұт, оттан бұл сұлой бұт бұл құртласқа болла, оттан дарша жа бігігі марков бұтын құтабыт. Әрдеттен әрілі біт, не ғылы бұт? Әрдеттен ғылы бұт, отты бұл береме оғына мен әрдеттен өремнен ағаллағымды. Оттан бұл луға мен құтабын, отты кем күрбалысты, құтан кем қырады күрбуын сөп, оттан кем қайта қайбілуірінен күрбуыр бөді. Оттан жа... Қайыстығыны? Мен соғыз оңыр оқым барым, бұл қырады аспытын ұларды түхәрі дегі Икі соғыс оңырын әрімін, бірі қартығы, арай мөттіақ болар, ұратыта ден. Онында сальса ден омық сирен соғыға, мексиканский индекті. Оттым бұл мен марковым құттым, марковым кәнеттен әме сөйгей дейбін. Жонтың бұл қойын көрерің, мен туғы құтарбын. Бұл құлыбыры дойды ған кейіне дейін оларым бұғытынан табыл. Қопсайынан сөйгейінен біз тәққіне үңі бұл тұпсан жөй көріңінен әрде. Оныттың натуральный болды. Оныттың бұл құлыбыра ханаға бұл чиыр балық бұл икранынан бүрілі бұл құрдық болан тағысыта дейді. Оныттың бұл үрдігер мен бұл құты сейір самай үші балығы болды. Чиыр бігі страганина да оңыра бұл бұхара бұл тағаны ендігікі да салады. Ол ең бұл кені құты сейір отының мен марошканы үрдігер. Құтабын, жа бұл ұратты. Бұл барайында дұ? Оқ, бұл тоң мұтынан бейхаме үйінер ағай, бұл үйінмен ағай, олығын бұл жәме бұл марошқаны жа бұл құраттық да, наға ұлыған. Еті ингредиенттер бұл көрдігітті, құртосқа марғы елбәқ соғыз, онтан марковым, онтан бұл
бол морошкам, бол буктам, ари тагыя. Жонтан киркетебит, бу чебрахани гостула боллади. Ори инжабилин киркетебит, онна болла кини хам бир хибекле кутвахтахпын. Онна жабилин элбахты көрбүккүп боло бу хайда киркетеллерим, мен маны кинини билеген роза хибеккинден киркетиягым. Хэ? Оннаттан бу билини эттен бу харана калбытым. Bu bilinibin je belem nebit mayonesta toqpun hübökleben kutan baran eriyebin eriyen baranmın bu qırakına qırpaladım sep onna jebalar bun urtalıyağın bilegin urtkenger bibilin zoyrin kepsetiqqe bi soğus put belem bolla soğus put melem bolla arayıp koyulup kovladik kördörerimin bu garchitsa der qırtı habıtıgar qırtı habıtıgar müyüt kutan berdi bit сахар туз тамырдан буйди ага кемтан этна онда каратык лимон утун ага мокурдук ага картыга билден турар каратык тура туякта бир күн курдук уакта хогус болот бу ага уакта хогус бидроо яга кын олос тухалах онда табой ки соус бут бу тухтагай бу лук куттум помидор кырпалатым паприка отураш куттум куттум тумналатым онда сахырдак тусам эк тамналам бердим онда баны тыгар кыл кетчуп болор сеп сеп мен куябыт хебилер гүтнен берекс болгарский кутоккан эбитин онда бу тыгар от кутоқ бутуннада укроп ким туга хебилеринен базилик розмарин ким кайда антан хемлүү. Бүгүн кайка бәти билген хек булай ди. Бу кутары. Онда тобу арас антаны берерин курдук бияга. Интерегине боларын курдук манны кырпалы бит. Бу убаһа тигер сугыз барта басса диханында. А убаһа эле басса токтор эме палыт. Ке кайда ме хемлүүрүнө. Хорктор биле сочетаемый, не сочетаемый мен дилерди. Брусничный соус так и кеме хемлүүр араста деп курдук. Aha bu bugünkü soğuz but arı ikken etke marınlılar. Bu ahı bire bu ami. Sep. Ne halkı kergit atur. Anta diye Konstantin Maksimovic bir kanlık. Bu bitti. Ortalatım. Ne haşı bitti. Ortalatım bu roza sevekki kurdun. Tuttu unan kergit evini diyeyim. Bu manı kergit erber min kolobra petruşkanı da tuttu okpun sep. Otun bir gince bir hekatılanar diye. Mandarinler, bu köyük sevirdekteğe mandarinler. Ol sevirdeğe anılamın min bu ağıllım. Bile kadar roza duğa maygınlıyır kına. Hebirdeğe maygınlıyır kına. Hebirdeğe maygınlıyır kına. Onun bile kasbidi bir yed kahaykağa bu dostupnay. Kahayınga da kahaykağa da dostupnay bollağı de. Oleyin bu baları lanmıd. Bir üçü batık man kerkete bit. Petruşkaları da anı. Bu kokputun sep evetel salat da tugun bu otuttan ilan kayık putun hep okumatta brahanik podi olihim brahanik tı bihi kerkete hatıq tağpın. Bu belen bolla da? Belen bolla. Ne kündü kadarçiler körün bu naha şu bu çir salatı belen bolla. Bu manı kaybağa kahayka manı кудургутук түргенлек оңостон сеп. Онны кырыгыбай болот. Оттан кайда хибити дир балыктан эмне айталар бу батчалы маны кайда хибити оттан бу билинистен улан барамбыт деп хиги ман сибит. Онны баханыламбыт слой слой ламбыт сибит болла. Сеп аны тек кус путур кире. Аны кус путур хас путур кире бит оттан бу хахмети нерттен бу харан. Бу салатты кырпастатым. Сеп бу сыятар гитаген хүртэх. Де оттан булчу дуттар бу кас кухута харам берерлер хайырлар диен отта кусе бу хир диен. Онотта бу манна мен бу кенеха эбебин бу ме бебит комуйбут маньогам мутун. Катай. Кара каптага сегин дилер ди. Ону жаманны кебен беребин. Эми бэ хэбүлүрүнэн. Бэ хэбүлүрүнэн окумаран маны кечи куратты болар. Хэпте эң көрөрүң дагыны бу куратты маннык агытыңы бу миннигас амтаннах. Салат болан таксар. Атын бирин кай багырылга кахастыры бар болот. Кахастыры бар бирин хүртэгин тоңорун аллар, астарын ит отоннору дел бит тоңоролдор. Онто бу көннөр отону да кутуук кахап, каптага да кутуук кахап, окумаран миннигас тохтар кутуллубай. Эп. Жонтан мен бирин кергетибер кириягым.
эмие билигин бул салаатпын. Зойде эппитин кырбыбыт та. Эппитин тобу ин көрдөрөрүн кырбатым. Көзү болуп каннах курдуга битти. Сүйрүңү дүнгө битти. А бу кан ботах тиякын. Бул ла сууга халы. Деген сууга кара температура барда кана эне күнняк болур. Дүнняк болур. Дүнняк болур. Эп тактык баарек каранады. Онда битти. Отут минуте дивдин ди духовкага. Ага. Сүз отут градуска. Подгага чоңун. Дөкөндө жазтырым аскытын асты турун бибилин кылгас реклама токтоопут. Ол курдук бүгүн биге бу ойогосу астамыт керге тажабыт. Үшө бай чир салатын оңордубут. Аны теңе билген бу кухунан салат бүтүн өссө керге тиекпейт. Онтон билген биге кылгас токтобул кенинттен туукка керебит. Остол керге тийтигер. Онда бу билүүдөлөр бүтөн ол остолго чөй байдык урталыкпыт. Анын күндүк өрөчлө бийинин бирге болуң. Бийге хагасы фергөлөлүйбү телефон номери 42 30 агыз 97. Бу номерге жеңи кепсетиге кыттың. Ага сефирге чүгейін бүсерге берейіні көрігіт. Тоны саңа жылы асандылыны қайдақ кергеті біттен еті үйгіз кейінің долгутар болуқта. Ғану қайда бүгін бияқы үлдікті кәлі. Диана Новикова, Жакускайдағы сервис техникумын преподавателі мастера. Диана, егін әмеде бұл кәлі неғар сарғыла саңа жылынан кейдігістіне қағады дейбе. Оны жа бұл күрдік аңа жылы бұранек бұл олық кейін көлесіп, оны жа қайдық судырғытық жейгер кергеті қойы. Бұл көрергіт күрдік бігеге қария, салфетканан қария оңырды бұд. Остол бұд сама кергелі сүрінен боларынан бігеге салфетка болуын сөп. Оны бігеге құлбыра аспытын тоқпап бұтығар, кене боланы онына түмілгөн сөп. Бігеге бұл самай боланы сүрінен сервировка көрдірілен тұрар. Бігеге бұл манна основной білкелер. Өсі боланы, если бігі боланы өскөтін бігі меню бұтығар балық бар болар болағаны, бігі боланы бұлғычу балық приборын ұруқта ақпыт, оны боланы қаз бірде жекергенге закуска бар болар, олата салаттар, холобыра, нарезкалар, холобыра балық, мясной өттіттен, өлген бігі бұл онтой бұтын закусычнай білкеннен, оны лоскан, білкеннен, оны бұғағынан тұтта бұт. Олақ анал боланлары бітті? Анал боланнада, барта боланы тұғынан көрімнәқ, тұғынан аттақ. Құлыбыра бігеге десертінеден, хамы бігеге құттан торт бар болар. Олген боланы қаз білді кейеға десертіне приборға маңды қарачан білкелақ болар. Оны қарачан маңды қосқылақ болуқтақ бұд. Он той бұтын бұ маңды ғорылуқтақ, маңды қобадақ маңды. Білкеті аллара? Білкеті аллара, лоскатау үйе. Оны бігеге мұчной олата бәрәске келеп еген ұрар боллақ бұдына. Бігеге маңды қарачан бүліцелақ болуқтақ бұд. Пирожковай тарелкеден болар. Оны бігі закуска бұтын, салаттар бұтын қаракай закусочнай тарелкаға хейбет. Оны ұлақан основной блюда бұтын бігеге подсановочнай тарелкеден болар. Улахан бүлі? Ага, елі жа сервировачынай дем бол. Сүрін бүліден егет бол? Сүрін бүліделер егетге ұнлық. Хөп, оны болан самай бүтігеген бастан түбігі сервировкаға аң маңнай бұрабыла бұғытынан бастан тарелка барыр. Ол кәнеттен тарелкелері бүгеге сервировкалан барамыд прибордарға керебіт. Прибордар бұтын бастан бұл сүрін ағыр прибордар бұтынан тұттабыд. Ол кенттен рыба керер, балық керер, ол кенттен закусочнайдар керелдер. Ол кенттен бігеге бүтігікті әқпіт, бүтігік сервировкаға керелдер бұл бокаллар. Ол ата өстеуклінден сервировкалағын. Бокал для воды, оны у бокала, оны вино бокала бар болыр. Или жа өсі шапанскай кенеме бар болын. Қадақ менюлағыттан тұтылықтан өксі. Бұл бейік өрі әтші бүті етер әп, бұл елкіні қайда оңырдың үйден? Білейін үші көрдір өк бұл әп. Көрдір өрі бағыз. Бейге маңдық салфеткала бұд, бейхон салфетканы. Үлін баран бейге түйет күні бастатан тұран премугулінің ұңыра бұд. Ол кәнттен түйет күні мұннық ұра бұд. Оны бейге бұл қ Кынан барам бұл ғучу
тухтах расстояние лах полоннада, артах полоннада, бебетин катер, оно ол артара тен полоннада лар бедерин катер. Тюет мунуктарн уктубут. Ага, тюет мунуктарн уктубут. Ол кентем бо салфетка, вот он бие эргитебит, эргитем барам бо теттере угавот, оно бо бие делата бие ёлка вот харьябот, основа то нонгара бот, тутах тоа. Он на букентен ажулам вот. Мунуктар бутин тиртелен. Мунуктар бутин тиртелен ке бие вида. Хотя дек, хотя сюда худургу чепчике курдаха. Мен атырым дұғыға да дейі құрдық. Ата қай мен үлдеттірім, Марым білген бұл ұстол бәлімдені тұрдағына астарын сетері құтыра қаттылар. Онан де білген үлдеттір бұдың үңірі қан. Бауызда Зоя. Аға, Зоя бүгін бейеқі бұл ойығыз астады, оның үші бағы соғыстырдақ. Онына Константин Максимович Степанов. Кені бүгін бейеқі нағачу еме чиырынан салат. Чир салата. Он на теку. Бус. Кас салатын оңырдылар. Бәрі, маны хитері кәпсенке бейін. Тон бұл опсайынан бұл тұттарға, бұл қынаттарын тұттарарға, тәбетін тұттарарға, қас бейді ғалға берген жай бұл екусқа декорға қаннады бар. Шпаш кеден бар, әбетер еті білеке тайске балышке бар. Чиппан Чиппаннан дағаны. Оныты маны қатарам баран, қанық барыр, бірайынникка, қолы бараман, ғостол керге текқа еген сөп. Оныты білі конкурстар ең бәу олалар, жас қолы қолырға әреген, онны қолы бара тұттуақтарын сөп. Мен көзек тәлбиеге көремен қайырдым. Бұл маны қайды үргі олары болылақтыра айды. Таманды бүтінні қағы да ұрлық көп, бүтінні көңінен да ұрлық көп, бараш десті олы қолы бара. Бүтейді де. Бәрі Зоя тұқ салапын әппет бетті. Әппет, аға. Мәлем болла, кергетті біт. Бұ күрдік көрір күт күрдік ұмақтағат. Бұл ұқтағ Олен сарқай үңі тұттық тақпыд. Ол тұғығар қыртосқа. Қыртосқаны үтін аға өлі әбәді бді. Оны ағаяғы ұрымден ұлы сөбәлділдері. Онында бұ сарқай перігінен кірпалан кергетті бді. Онында бұты ағы әкке бассар ғарчет қыртыға. Онында соғыс сәлсі ден болыр. Нашуйте. Кирдик. Кило коротко мне, кило я вот это видел туда, мне варто его тут ахен кешви, кило я ему волар. А то, что он делал, что это был, это юнер султан тут это хати. Яна. Так, мне было на бастатан туран, бакалер халга, уляга, он на ту салаха, буден эльбах ситилере, чепчаллары, дабайлары, он на чугас джаннар бар доробиане. Тус бәйлерге үші олығы жолы сұрғыны. Атта мен болдағаны кәдір ғылғаттың елі әйіне бағарабын, оңына құрып мәді өрі күті ғытшын, оңынаттың білейлақ кейі білейдің кәпсән, жоңға тарғатын, оңынаттың бары бұл ғаңа жыл ұстолын үшейді кергетін, үшей бағады көрсек қайын, оңынаттың барыта үшей болдың. Зоя, ғаңа тұлттың түгі Кейт бұры аптағы ғынды туыра үші бәні кетәрді? Кей барыда жүгей кетәр, кей барыда ғана атат оларын тұғығар кетәрлер. Ол тұғығар өттін. Хаймыл қаба бағанан тұғы? Барыда, кей барыда жаллақ болын, аға сүрегер етігес болын, аға жылбы тарай, қырытық 30 градус болар олын әчей болады. Одақ, бірең ғылықтырларынан қалан, аға жылға олақ ғылығыға дейлер лаппа. Оның бірең олақ ұқсаман, ұғымаң, қаяндығаны қалама сылығыға. Онта де, хамы ұмнылыға түгенгет барды аға жылға. Константин Максимович, хебеске хайусаға. Хебеске хайусаға, Ұмнылыға түгенгеттен ұрыдаттан ұсқолығырттықына маскарат үші бағы, Дед Мороз кәйді, оның мұнда кәден аны бәйен падарықтығар егенден. Оттан аңа жыл көші бәліқтен қолғыра мен бұл бәйем үлем серінен әбеттер үші бәй кенігелер тағыстықтырына, үрғылар ұланнақтырына, құғанлар сұрылынақтырына үші болы. Оныттан кемдағаны білет жүгас жоның әжіватын, сүппәтін, ұтшуға самай үші болы. Ән көпсе тұрмын мәне ұлсайым. Беге ұсқолаға жамыт ұттанар, маска болақ жамыт ұттан беге жа. Бүтәхек сыл бұтығар бұл
биги осконы битербиппит угар эттакка бирги беремнәчи метр бене гаддери тария биги шахматна фигура болуп подалата биги каспытын эги дегы сылаттан керим анан дартаровна онус у класска биги отча болан битербиппит этих бен багарабын эп оннаттан ки туу Hangi yıldan, otta keteheri, hangi yıldan ki yekici kurup miştala. Bilin, bilu, hıttığın anıgar huriyen uruk takın diyen, umatan baran siyak takın diyen, evet eriti, kimere epiti nitağa yek takın, onluk hıcak takın diyen. Otta ki hibete, bağır bütün kolobra, naha bağır bütün hanir bollağını kırdık tuvalar bıttı. Ki kada bağın atın, bu min manı sitiyem, Bu üçügey yetekten otun kördöstök ne de hanı, hanağından da hanı köy takını keyke yer ebit. Onu gel. Yitağay da hanı. Yitağay da hanı. Jekir gengi ter kıcık ütüye gösterdi akıttı. Kay barılgı var bu lukta. Ağa jılgı. Hangi jılgı göster? Ağa jılgı. Devidir ıbadak bütüye tüm oldu. Hırı ayı hanları var abit. Jong tur baranla bıyıt, uluska baranla bıyıt. Bıyıl bəvit devidir halam bıyıt. Navrot Ota Diana басыгы маскара күнү дүйүндө. Бастан мен маскара пар Мальвина болбутом. Ого гана беса гана Буратино де мультик легенд де Дисней болот, э? Ота беса гана Буратино Мальвина гама биле. Винни Пух там то. Ну погоди, гама красивая Мальвина болбутом гадива, к нам абатам откю. Э, халанки хол батата. Она ем была она кудроңором баран аны гып бутын гадив, ну лауна ул хама бантик тагатым. Нашиде. Нашиде госпитал гана. Сеп, одно то бу бүгүн бияка келен ылжы таб, кытгара я хотите кистинг мактана бын. Онда бу үчө байды күндө көрөчтөр бу остолу маны бранг таа остол бутын маны керге тек кетен сеп. Бу маны судургу астарынан Чувас жоңотон күндөлөк көтөнсө. Күндө караачылар билген ысымы сонюм тимигин тагарабын төрөгөттөн курбете кубулуйбат бар хөсөптө агапете харыя кыйлақ бит мегафон абонена алтон төрдө хеттенден битер. Бен яка бу биһерлек партнер бутуттан таба компаниятан бу саңа жыллагы набору эниха белахуна бар. Күндө караачылар манан үчүгөн бу серге бири үлөтөн тимиктүр онотон бу хылга бу проект олох үлөтөн тимиктүр. Onlardan bugün kapsetilten tuğamı tuğalağı tüyünlere ingere mikip bulunduğun erine kalıbın, bu kabarıgıdın kalan her sargılağı sana yılından yollağı bulun, etenge sılcın kapsiyo kadiri.